Pwy yw Rheina Lleitrolans? Bukowski is one of the most extraordinary releases of this or any other year. Ond beth yn union yw eu hapel? Iawn, diwch ni roi'r crynoddus Bukowski ar brawf yma yn hafarn y Cwps Aberystwyth. Merchol Gardir, rwy ti'n ifanc. Mae ganddo llais cryf iawn a mae'n fywiog iawn. Pavarotti Cymraeg just a bod. O? Mae'n glyfar iawn trwy cyntaf, yn sain wnes bydd rhywun yn gwrando fe sawl gwaith ar ôl i gilydd. Mae awrgylch New York amdano. Rydw yma'n cymryd hunan gormod o ddifri fel lot o bobl pop dyddi yma. Melo. O, wahanol iawn. Ie, yeah. Mi'n lygo fe. Mi'n wahanol. Does neb yn hollol fel Rheinald Bukowski. Mam, beth chi'n di dweud bod y lais di ar yw dwrt bach o Bryn Terfel? Na, well gyda'r quote, so I'm a league maker. Ond sy'n deud, like, voice like a Swedish falcon. Lot well.